No, Mario! No, Mario! Oh, i calerni di su! I calerni di su! No, io non dico! I calerni di su! I calerni di su! Ma, se la vuoi lasciare che ti sei andato? Che sei andato si scuagliato! No, non ti sei andato che sei andato! Dai, che sei andato! Ma, io non ti sei andato! Ma, io non ti sei andato! ... No, non laca niente! Non fa niente pure se tuttiray! Non laca niente, ci vuoi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.